Radio. Proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. Naimbag, ken naragsak, nga malam tayo manan aming gagayam, ken kakabsat, ket tadanon tayo manan, iti oras na para iti lektura pang salunat. Ket sakbayan na ket pumampay kablaawan, iti aming agdengdengeg, ken nagbuybuya iti daytoy nga lektura. Ket sakbayan tayo ngarug-ngarug yan, ket pumampay nga agdumog tayo iti panagkararag. Managayat ken managparabor nga Dios mi nga dakat sa dilangit. Apo Diyos, iti daytoy nga lektura kahit mi man ni ikumit daytoy kan ka tapno iti kasta maaramid iti pagayataom. Ngarud Apo si ka iti mangted iti sirib ken panakaawat kada kami tapno iti kasta. Ket may pasagupsep iti puspuso ken panunot mi iti manggagan mi ita nga aldaw. Ngarud Apo si ka ngarud iti mangtarabay kada kami iti naam. Daytoy nga lektura ket daytoy lang iti ket nga dawatan iti nasamit nga nagan mo. Amen. Iti lektura tayo itangal daw ket continuation ti jay inmo na nga lektura idi kalman nga naidaulwan iti breath of life. Ket iti maudi nga presentation nga nadakamat tayo iti naudi nga lektura ket panggep iti bottled air nga kasapulan tayo kadin ba metten iti gumatang uno makalakam iti bottled air kas iti panagkasapulan tayo iti danom ngano awan iti danom ket kasapulan tayo iti bottled water. Ayan, iso iti adalan tayo itatanga aldaw. Adda ito iti pakaistoryaan iti maysa nga single parent nga agnagan iti Delia. Nga ni Delia ket nagdeciden nga ilipat na dagiti anak na ijay away out of the city kunan na ditoy. Kayat na ngamin nga agbyag dagiti anak na iti naadaan iti nasalunat ken fresh air iti masulsul uydo nga angin ket iti kasta daytoy ket haan nga nalaka nga inaramid kin pinagdesisyonan ni Delia. Taan niya iti naramid na kasapulan na iti agbirok iti trabaho na, baro nga trabaho na, ijay nga country, talimipat da. Kainan niya pa'y kasapulan na iti lugan. Da ijay nga lugar nga kayat da nga umalisan, ket basbasit iti tattao, ket may-mayat iti ag-drive kin mas safe. Isu nga kasapulan da iti lugan kadag iti anak na. Kainan niya pa'y kasapulan da iti, kasapulan nga i-budget iti adda nga kwarta na. Kainan niya pa'y kasapulan na pa iti gumatang, iti balay datap iti kasta ket i-budget na rayto itat umanay iti kwarta nga adda kanya na. Ngem 10 years later ni Delia haan na pailangan na baybayadan amin dagitoy nga planos na nga mapaspasamaken itat ta. Ngem kunana life is still a
battle ngagtultuloy lata iti panaggergera na panakisangsango na kadagiti krisis iti panagbiag ngem kunana nga no makita namot dagitoy anak na nga dagiti pingping daket halos agrow si chicks gapo dagiti ang angin nga fresh air nga masulsul-oy daket happy iso na ijayan nga kasla iso ti mangted iti motivasyon kin inspiration ngaan nga sumuko iti panagbiagda. No iti pagiganam no pagtatrabahwam ket mabalinan nga madehado iti pamilya. Daytoy iti mabalin mo nga aramidan. Isu nga haan mo kadi nga mapanpanunot nga agbaliw iti planom ket maaramid mo met iti kasta kas inaramid ni Delia. Daytoy ket no adda ka iti pagtrabahwan nga polluted area. Ngam no si kamot ket adda ka iti probinsya, province ket mabalin siguro nga napinpintas iti angin nga addakin nga tayo dito, itahan tayong matunay nga overpopulated. Kuna na dito ay, do something. Did you know, kuna na, nga often the most damaging air pollution is in home. No, daduma, dagiti pay gayang pagtaingan tayo, kat adda iti pollution. Babaan dagiti cleaning solutions, dagiti pagdaldalos iti unag ti balay, dagiti natatapang nga pagdalos. Dagiti bubuot pa gayam iti balbalay. Dito pa kat harmful gayam para iti salunat tayo. Iso nga no makakita ka iti kastoy kat dalosam daytoy. O saram iti bleach. Wenno jay Zonrock skin. Danom. O galyen tayo nga no agusar tayo dagitoy natatapang nga pagdalos. Kas iti muriatic acid, bleach. Kat ilukat tayo dagiti tawa-tawa. Tapos iti kastahaan nga mabuong unuhaan nga makubong, iti chemical, iti unag iti balay. Ken agusar ka dapat iti mask, ken gloves, tapno iti kasta, uray no asidag ka, dyan iti solutions, iti chemicals, kataan mo nga direkta nga masuloy dayta. Adda iti mask, nga mang filter pa, iti dayta nga angin. Dagitoy iti pollution nga maala tayo iti unag iti balay. Isu nga aganad tayo iti panagusar kadagito nga pagdalos nga napipigsa nga chemicals. Sa dahito kat apektara na iti lungs, kat no kasta, marigatan tayo nga makaangas. So ako na, do something. Gumatang ka dagiti cleaning products, nga haan nga mang per day, iti salon at. Kinanya pa'y ventilate the laundry room. Nga jay kung mapaglalabaan, kat makastrak kin makarwar iti angin, tapno iti kasta, dagudyo usarang mapaglabam nga natatapang nga chemicals, kat haan ka nga makubong ijay. Adda iti maysa nga mother, nga adda iti maysa nga kayanak nga anak, nga baby. Kat dahito nga baby, basit pa'y laang isuna nga, agbibiyag ito'y lubong, ngam karanahin iso ng agsang sangit. Kinagado iti pantal-pantal na red, iti bagina, nakatado nga rashes. Kat dito nga single mom, kat inpan na iti ospital, inpa doktor na, ngam kuna dagiti do doktor, nga handa nga maamwan, no anya ti paggap-gapuan na, dito nga allergies iti ubing. Iso nga dito'y nga mother, kat nagkarkararag iso na, nga tulungan ko man ni Apo Diyos nga makita na no anya ka iti paggapgapuan iti pakaal-allergyan dito nga anak na isu nga tinubra na nagala isu na ti journal na ti sursurat na amin dagiti ubraan na iti balayda ket nakita na ijay nga iti kananay na ubraan ket agdaldalos kinti pagdaldalos na ket dagijay toxic nga solutions. Isu nga dayto iti nang motivate kanya na nga agaramit isu na iti sarili na nga solution, cleaning solutions nga friendly para iti environment kinaan nga makaepektar iti salsalon at iti tao. Isu nga dito nga mother ket sinungbatan ni Apo Dios iti kararag na. Ket after nga rod daytoy kaday ti anak na haanan nga agsangsangit kin awanan iti allergies nga makitkita na. Kin iti daytoy pa babaan daytoy nga panaka-imbento na iti kasla organic nga cleaning materials ket isu na ket nagbalin nga millionaire. Isu nga kuna ditoy sakbay ka nga agusar dagiti herbicides kin pesticides. Kasapulam nga agusar iti anya iti usaram mask para kadagiti agtaltalon tatta dagito iti kasapulan tayo. Kasla ni Papa kasapulan dagiti herbicide.
tatno bang patay dagiti ruruot. Ngam siguraduan tayo kumamat nga dagito nga nuugusar tayo ti kakasto nga agas di taltalon ket agisuot tayo ti mas. Tapno iti kasta haan lang nga dagiti ruruot iti matmatay. Matay dagiti ruruot. Ngam hamo gay nga madmadlaw nga no awan ti mas mo sikaket makasulsul uy mutlaeng dayto nga herbicide. Ket di pagarot mo iti patpatayem laket dagiti ruruot. Han mo nga madmadlaw nga pati gayam dita sa lunat mon ket ininot mo mutten nga mapat patay. Ken kuna na ditoy, sleep with an adequate circulation of fresh air. No si kakat maturog, kasapulan ko mga dagiti tawa iti kwarto tayo. Ket nakalukat, tapno iti kasta, ket rumwar ti nasalunat nga angin, kin ay umunag iti nasalunat nga angin, kin rumwar dagiti haan nga nasalunat nga angin. Iti pay gayam postura iti bagi ket maysa nga mangtulong kanyam tat iti kasta ket makaanges ka iti nasalunat ngano si kagayam ket agaayukos daytoy ket makaapektar iti panaganges iti maysa nga tao. Takuna na ditoy God made man upright nga ni Apo Dios ket inaramid na tayo nga agbalin ken agbalin nga natuwid nga tao. Nga kunana ditoy nga no si kakumaket magmagnahaan ko mga dayta ulom iti unaw no diket daytoy barokong mo. Tano makita tayo pa iti epekto na daytoy anya no uray pekit dino magmagna ka nga nakaayukos. Ket makikita iti tattao kasi nagdakkel nagdagsen iti awitem iti biag mo. Isu nga no iyunat tayo iti bagbagi tayo ket umunag iti napintas nga angin ket agbalin nga naaliwalas iti ruprupa tayo ket agbalin nga nasalunat iti panagbiag tayo. Benefits of breathing deeply of fresh air. Anya kadidag iti benepisyo na no makaangas tayo makalanghap tayo iti nasasalunat nga angin. Kunana we sleep better. It helps us be more optimistic. Can we perform better athletically? Breathing and exercise. The best thing you can do for your brain is exercise in fresh air. Tanaamuan tayo last nga lektura nga iti brain tayo ket kasapulan na iti angin nga fresh air. Ket no iti kasta ti mapasamak ket makapagpanunot tayo iti nasay sayaat ngano maikan iti utak tayo iti fresh air ngano makalanghap kay iti napintas nga angin ket makapanunot kay iti nasayaat ken napinpintas. The Holy Spirit is likened to air or wind. In John 3, Jesus likens new spiritual life to being born again by the Spirit. We cannot see the Spirit, but we can sense Him like we sense the wind. No iti angin ket mariknam daytoy. Uray man painuhan mo nga makikita, mariknam daytoy nga adda iti angin tano maiyangin iti buok mo ammo. Ngano no agangin ket marikna iti rupam dayta. Kastamat laeng iti Holy Spirit. Uray man painuhaan tayo nga makikita, han nga makikita iti napisikalan nga mata tayo. Nga marikna tayo iti presensya na, ken makita tayo dayto iti epekto na iti panagbiag tayo, ken iti panagbiag pay iti daddo mga tao. Wind symbolizes new life. Kunana ti Acts 2 verse 1 to 4, when the day of Pentecost had fully come, there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind, and they were all filled with the Holy Spirit. Anya kadidag iti epekto na iti is Holy Spirit iti panagbiag tayo. Kuna na ito iti Holy Spirit iti mang kadwa kanyam nga mang laban dagiti evil nga tendencies nga mabalin nga umay iti panagbiag mo. Dagitoy ket ti Holy Spirit ket isuna iti mangtulong kanyam tapno ti kasta ibaga nga haan nga usto dayta aramidem nga lumilihis kan iti pagayatan ni Apo Dios para kanyam. Kaya nanyapay kuna na ditoy iti Holy Spirit iti mangted kanyam iti guidance and direction tapno iti kasta ket makapagdesisyon ka iti panagbiag mo nga iti nasayaat ken pagayatan laeng ni
Apo Diyos. Kin maikatlo ko na the Holy Spirit will guide us into all truth. Nga kunana John 16 verse 13, ngam inton umay dayjay, ti Espiritu ti kinapudno, idalan na kayto iti amin na kinapudno, ta saan nanto nga agsao nga is-iso, no dikat sa uwen nanto iti anyaman amangeg nanto, ket ikpakaamodan to kada kayo dagiti banbanag mapasamak to. So dito iti Holy Spirit ket i-reveal na kada tayo, dagidihaan tayo ammo about jay future. He will show you things to come. Kunana ket ipakaamudan to kada tayo dagiti banbanag mapasamak to. Ken anya pay, He will fill us with love for our spouse, children, family, and for God. Ta iti bunga iti Holy Spirit, amo tayo ijay Galatians 5 verse 22, nga ibagbaga na ijay nga maysa nga bunga iti Holy Spirit, ket dijay love. Kinyapay, we need divine oxygen to support our spiritual life. Mabalin nga kinyak kuno kanyam, kasapulan tayo iti Holy Spirit, iti panagbiag tayo. Kasapulan tayo nga imbitaran dayto iti panagbiag tayo. No awan dayto kataan tayo nga makapagbalegi dagiti panubok nga mabalin nga umay kada tayo. Hantay nga mapagbalegyan dagiti panubok nga itad kada tayo iti kalaban tayo ditoy nga lubong. Kin prayer is likened to the breath of the soul. Iti maudi nga pakaistoryan, iti lektor tayo tatakat, istorya ni Maria nga nagapu ijay Chile. Una na rito ni Maria ket may sarito nga babae nga agigyan ijay Chile. Kalpasan nga matay iti papa na rito ket 10 years old. Iti mama na kuna kadi. Kalpasan nga matay iti mama na, isunan iti agdaldalos, aglutluto para kanya na ken iti papa na. Ni papa na ket agtrabaho dayto iti minahan. Ket ni papa na ket awan iti ammo na dayto iti Biblia. Ngem ni Maria ket adda iti pamati na kini Apo Dios. Isungag panpanunot ni Maria no kas ano na nga ta nga maallukoy mot ni papa na nga mamati kini Apo Dios. Na minsan nga aldaw, habang nga adda isuna iti balayda ni Maria, adda dagiti Christians nga nagit-ita dagiti pamphlets, dagiti liblibro, nga maipanggep iti sasao ni Apo Dios. Ket inalangar dayto ni Maria, ket inkabil na, inpaisurot na dayto iti pagbalunan ni Papa na, nga kanen na dayto no apan ag trabaho, dayto pagbalunan ni Papa na apan ag trabaho jay minahan. Ket maysa nga parbangon, iti oras iti alauna iti parbangon, nabulag ta amin dagitoy tattao di asidag iti minahan. Taadda iti emergency. Ket dijay gayam minahan ket nasiraan iti entrance na. Da iti napasamak nga isut gapuanan na no apay nga adu iti natrap iti uneg iti cave nga pagminminaan da. Ket idinapan ni Maria kinita namot iti dayta nga napasamak, naamwan na nga maysa ni Papa na ijay uneg iti dayta nga natrap. Ket mano idagiti nagrescue ken kuada, ket ni Maria maysa nga mangnamnama nga ni Papa na kumamot iti maysa nga makaruar ijay nga kuweba. Ngem idin ta nakaabot dan iti opening tapno iti kasta ket maserrek dan iti dayto nga natrap nga cave. Nakita dadag iti tattao dyan nga natrap, nga awanan iti anges iti biagda. Ngam iti ta inwarda jay katawan di papang ni Maria. Nakita ni Maria nga igem na iti libro nga inpabalon naken kuana. Ket adda nga rod iti maysa nga letter nga inbati ijay ni Papa na ket kastoy iti nakasurat. My darling Maria, I read this little book and then I read it several times to the men while we waited to be rescued. Our hope is fading for this life, but not for the next. We did as the book told us and prayed, asking Jesus and the Holy Spirit into our hearts. I love you very much, Maria, and one day soon we will all be together in heaven.
babaen laeng iti dayta nga libro nga inpabalo ni Maria ken ni Papa na iti mabiit nga panawon ket naamamo ni Papa na iti Apo Dios ken iti Holy Spirit. Ket babaen iti dayta ket naamuan na nga uray man pay no mapukawan iti panagbiag na ditoy daga ket addan pay iti namnama na naikan isu na iti namnama nga maaddan pay iti biag iti sumaruno ket iti imbaga na ken Maria uray pay no hantang agkita tattan ket agkita tanto manan ijay langit. Isu nga nagpintas itong experience si Maria uray man pay no ubing pay lang isu na nga 10 years old na napukaw iti mother na napukaw iti father na. Ket haan nga isu daytoy iti nagbaling nga lapad tapno iti kasta ket haan nga mamati ken Apo Dios. Ken nagaramid isu na iti way tapno iti kasta maamuan met ni Papa nasakbay pay nga pimusay ditoy lubong ket naikan ti Papa ni Maria iti namnama. When Jesus died for me and for you on the cross, his last words were, "It is finished, and into your hands I commend my spirit." Are you and I grateful for the breath of life which he thus gave to us? Ket no maragragsakan ka, haan mo nga sayangan iti dayta nga inted ni Apo Dios nga anges iti biag. Usaran tayo kumadaytoy iti nasayaat nga banbanag. Ken aramiden tayo kumaamin nga pagsayaatan iti bagi tayo. Haan tayo kumanga saysayang iti daytoy nga chance nga in regalo pay ni Apo tayo, ni Ama tayo, iti anak na, tapos iti kasta, ket may kantayo pay iti biag. Ket sapay la kumata, iday ta nga in biag, nga naited para kada tayo, ket usaran tayo daytoy iti nasayaat, tapos iti kasta, agkikita tayo tumanan, ijay, langit ng isagsagana kada tayo, ni Apo tayo nga, Dios. Ket day ta nga rodan iti paglepasan, iti lektura tayo ita nga aldaw, nga naidaulwan iti ket sa pala kumata ni Apo Dios iti mang bendisyon iti daytoy nga adal ita nga malem. Agkararag tayo. Managayat ken managpower nga Dios mi nga dakat sa dilangit. Apo Dios agyaman kami ta inpakaamong kada kami. Iti importansya na iti air iti panagbiag mi. Hanlaeng nga iti air nga pang physical aspect uno di ket pati pay di air nga iti Holy Spirit nga mangga-guide kada kami iti panagbiag mi. Sapay la kumaapo ta iti daytoy nga nangyigan mi ket sika iti mang bendisyon ket pay-aplikar mi daytoy iti panagbiag mi. Ken maibingay mi met daytoy nga naamon mi iti sabali pay nga tao. Tapos iti kastahaan lang nga si kami, iti pagbiagan, iti Holy Spirit, no dikat sa bali pa nga tao, tapos iti kasta, agbiag kami iti pagayatam. Kada ito nga apo ti kahit nga dawatan, iti nasamit nga nagan mo. Amen. Kada ito nga rodan, naglipasan na iti lektura tayo, ita nga aldaw. Sapay lang kumata, dagitoy nga lekturas ket ibingay tayo, iti dagdumapay nga tao. Ket kahit kuman nga agyaman ulit, kadagiti nagdengeg ken nang subaybay nakikadua kanya, iti daytoy nga lektura. Ket sakbayan nang agpakada karot ket kahit kuman pay nga pagyamanan iti master operator tayo ita nga aldaw nga ni Pastor Jefferson Miran. Sapay lang kumata, pada tayo nga bendisyonan ni Apo Dios. Ngarod, siya ni Sister Jessamay Damangmat, Adventist Youth iti Pidpid Church. Naimbag, ken naragsak, wenno rabii, wenno malem, amin kada tayo nga agdengdengeg iti daytoy nga lektura.